Agraw n tektiwin ass-agi aɣ-yawi yiwen n usentel d yiwet n tiddukla i d-ilulen si 2009 u mazal txeddem ar tura leqdic igerrzen, anwa ur neslin ara s Inas, aɣerbaz n Inas, anca kan ass-agi d inebgawen ay yilin yid-i, amezwaru d aselway-ines, Mass Kamal Dric, umi iniɣ azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-nwen. Mala d anebgi wis sin, d aselway wis sin, win iṭṭfen taxriṭ neɣ le financier adriman, waki d Ǧilali, umi iniɣ azul fell-ak a Ǧilali. Azul fell-ak a Racid, azul akk fell-awen les téléspectateurs n TQ5, azul fell-awen a Leqbayel anda tellam, azul fell-awen a Yimaziɣen. Tanemmirt a Ǧilali, tanemmirt a Kamal. Inas, Inas 2009 i d-tlul, dima tessefraḥ-aɣ-d, aṭas i texdem, aṭas i tessefraḥ imawlan d dderya-nsen, tettak-asen, teẓẓu deg-sen leḥmala d uselmed n teqbaylit. Atan ussan-agi kan i d-yeffeɣ s wudem unṣib yiwen usenfar akk ken-yessefraḥen, mačči ḥaca Iqbayliyen i yellan dagi di Kanada, wala wigi d umaḍal yakk, d akken suffɣen-d tlata yeḥricen, trois volumes, ad nezmer ad nsemmi akkaki, n ayen umi neqqar, tid kan d'abord s tefransist, manuel scolaire, neɣ ayen semman s teqbaylit, tarrayt n uselmed n teqbaylit, tameslayt tis snat, langue seconde, d acu kan ad nawi fell-as ameslay, ad zwireɣ ahat aseqsi amezwaru i Kamal. Kamal, a wi yufan di tazwara ad d-tiniḍ d acu-tt Inas, melmi d-tlul, la création, d acu-ten yiswiyen-ines, la mission-ines, daɣen d acu n wahilen neɣ l'organigramme-ines, ma ulac aɣilif. Tanemmirt a Racid ɣef useqsi-agi. Inas tlul-d si 2009, aql-aɣ ad neqfel aseggas wis 13 deg wasmi nella deg wannar n uselmed n tutlayt tayemmat taqbaylit. Akka, yiwet si les missions n Inas daɣen, mačči kan d tutlayt, meɛna nebɣa ad neṭṭef imawlan, dderya-nneɣ yellan dagi, ad qqnen ar yidles n teqbaylit, ar yidles amaziɣ s umata. Tagi gar les missions n Inas, l'organigramme-nneɣ, donc, yella akken c'est le président de l'école, yella Ǧilali, c'est le vice-président chargé des finances, tella Nawal Berdous, d yiwet c'est la chargée de la pédagogie, yella Ǧamal Tlili, chargé de l'administration, akked Ameqqran Bécha, c'est le chargé des relations avec les institutions. D ayagi, wagi d l'organigramme n Inas akka tura. Tanemmirt-ik a Kamal. Ǧilali, Ǧilali, keččini akka i t-id-yenna Kamal, teṭṭfeḍ taxriṭ neɣ le financier, d aselway wis sin Inas, a wi yufan ad d-tiniḍ, yal asenfar neẓra yella ucqirrew neɣ le défi, akken daɣen llan ttilin iɛewwiqen, llan d iɛewwiqen ahat, tqublem-ten, a wi yufan ad d-teḥkuḍ d acu-ten iɛewwiqen, u d acu-t ucqirrew neɣ le défi i d-temmugrem. Tanemmirt a Racid, iḍher-ak lḥal belli tadrimt, c'est le nerf de la guerre, amek i qqaren imezwura. Nekkni, Inas diɣenni, nufa-t-id d agur, xas akkagi 13 sna ar deffir, nettaf-d dima amek ara nesselḥu, amek ara d-nawi tadrimt, amek ara d-nawi, ad nessewjed taxriṭ bac akken kul aseggas ad t-nqabel akken lɛayib, bac akken igerdan ad ilin dans de bonnes conditions d'enseignement. Mais ça reste que chaque année apporte son lot de défis, et le financement, c'est un défi important. C'est un défi important, et la solution à ce défi-là, elle est essentielle. Ayɣer? Ɛla xaṭer ilaq lɣaci ad fehmen, ilaq Leqbayel anda bɣan ad ilin ad ẓren belli ma ulac tadrimt, ur nezmir ara ad nexdem walu, et nekkni, amar nexẓer les finances, ansi d-ttasent les finances? Ttasent-d di les frais de scolarité, les finances ttasent-d di les frais d'adhésion, ttasent-d di les dons. Puis nesɛa diɣen quelques sponsors, u tiswiɛin diɣen nxeddem akkagi des levées de fonds. Nxeddem des levées de fonds, iseggasen iɛeddan, nxeddem, amek i s-qqaren, les levées de fonds-nneɣ, yennayer, yennayer, nxeddem timeɣriwin, ttasen-d lɣaci, ttɛawanen-aɣ dans une ambiance festive. Aseggas-agi-ni, nenna-d ad nexdem lecɣal akken nniḍen. Ndisidi ad nexdem une levée de fonds, nekra une salle yelhan dagini di Montréal, la salle Le Château, nenna-d ad nexdem yiwen le spectacle, gar icennayen-nneɣ, ad ilin aussi, amek i s-qqaren, igerdan-nneɣ, ad ilin yid-neɣ, ad ili des troupes i iqeddcen ɣef, amek i s-qqaren, ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit. En espérant lɣaci ad ilin yid-neɣ, ad ilin en masse, bac kan ad ruḥen ad ɣ-ɛiwnen i la levée de fonds-agi-ni. Tanemmirt-ik, atan teslam-d ihi d yiwen n spectacle, tameɣra tameqqrant n tawessa, ma nezmer ad s-nsemmi, une levée de fonds, yilin, d ulaxer ad ruḥem s tuget, ttfaṣil ad yili ugar ɣef wannect-agi, tanemmirt a Ǧilal, d-uɣaleɣ tura ar Kamal. A Kamal, d acu-ten akka wayen i k-id-tessufeɣ Inas seg wasmi tebda, neɣ neqqar s tefransist les grandes réalisations, les réalisations phares de Inas, d acu-ten? Isenfaren i d-tesbedd akk Inas, yiwen, xas mačči d asenfar, acu d tudert i nettidir yal aseggas, amek ara, comment maintenir le nombre de groupes toujours de Inas. Akka twalam nesɛa setta yeswiren. Wagi d le défi ameqqran daɣen, setta yeswiren, imecṭaḥ maḍi, après nesɛa le groupe 2, 3, 4, 5, 6, le sixième-agi, c'est des adultes, u nesɛa daɣen un groupe les allophones. Les allophones, wid d-ikkren dagi, ama d les Québécois, ur ssinen ara taqbaylit mliḥ. Donc, ttiḥfiḍen-tt yid-neɣ, nexdem-itt s ttawil n l'internet, s ttawil n Zoom. Yiwen usenfar nniḍen daɣen, c'est la pandémie-agi. La pandémie-agi, am akka twalam aṭas iɣerbazen akk ɣelqen, uɣalen en ligne. Inas nefka amek akken nefka le défi i yiman-nneɣ, ur nezmir ara ad neɣleq. Ǧǧan-tt-id imezwura si 2009 uɣerbaz-agi, nni-as ilaq ad ikemmel. Donc nefka leɛtab i terwiḥt. Din din, akken kan ɣelqen akk iɣerbazen, nuɣal ar Zoom, yewwi-d nesseḥfeḍ i yiselmaden-nneɣ akk amek ara utilizin akk les nouvelles technologies, les logiciels, ilaq ad d-afen akk daɣen les manuels-nneɣ, ilaq ad ten-nerr exploitables justement en ligne. Donc nefka aṭas leɛtab i terwiḥt, on a réussi le défi. Yerna di Zoom-agi, s ttawil-agi n l'internet, ur nqisen ara igerdan, rnan-d aṭas. Yewweḍ armi même di Marikan bɣan ad ɣren yid-neɣ, acu ur ɣ-tt-yefka ara tegnit. Xaṭer yella umgarad n wass. Yella umgarad, nitni stufan deg wass n lḥedd, nekkni ur nestufa ara deg wass n lḥedd. Mais c'est un projet, ahat ur neɣliq ara tawwurt fell-as, mais ahat ara iseggasen i d-iteddun, nessaram ad d-yuɣal akkagi. Donc di tallit-agi n Covid, waṭṭan-agi, telḥam d lweqt, d wakud, tessexdmem tiɣerɣert-agi n Zoom au maximum. Exactement. Teqqim kan akkenni, imawlan mazal ttkemmilen ttawin-d arraw-nsen. Mazal ttkemmilen ttawin-d arraw-nsen, ayen imawlan daɣen fehmen-aɣ aṭas. Xaṭer am akka tellam tura s Zoom, am d iɣerbazen-agi nniḍen, ma qqaren igerdan, imawlan deffir i ttilin. U des fois, xas ma yella ciṭṭaḥ lexṣaṣ i tazwara, les connexions ttiwɛirent et tout ça, mais imawlan fehmen-aɣ-d, fkan-aɣ-d afud daɣen, ur ttaggadet ara, aql-aɣ dagi, i arrac qqaren, d ayen i ɣ-d-yefkan nekkni tabɣest ad nkemmel. Ur nsers ara. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ kan deg isenfaren neɣ les réalisations phares. Aneggaru-agi, akken mi t-walaɣ, cerweɣ, yeɛni ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Cḥal i ssarameɣ ad yili, atan tekkrem-as i ccɣel-agi. Qwad uɣaleɣ ɣur-k, Ǧilali. Wi yufan ad naf les manuels scolaires-agi d-yeffɣen, d ayen i yessefraḥen. Oui, wagi d ayen yessefraḥen akk aɣerbaz n Inas, wid ixedmen akk fell-as, d'ailleurs ad snemreɣ iselmaden, Nawal daɣen ɣef uqerruy n tseqqamut-agi daɣen, nettat yeṭṭfen la pédagogie, aṭas i ɛetben. Isem-is Nawal? Nawal Berdous, nettat chargée de la pédagogie, justement. Iselmaden, yal wa s yisem-is. Ayen xas llan wiyaḍ xedmen, xas mačči ur sɣarayen ara di Inas, nessufeɣ ciṭṭaḥ tamuɣli, nenna-yas wid n Inas llan, mais ma la netttraduit les textes neɣ acu, nettawi-d iselmaden anda nniḍen, ssnen taqbaylit, u bɣan ad xedmen, dagi yessefraḥen Leqbayel ama da llan, beqqun ad ɛawnen. Des fois akka d tawafit ulac, mais d ayen yessefraḥen, d ayen i ɣ-ittaǧǧan ur nfeččel ara. Donc asenfar-agi tura aql-aɣ dagi, nessufeɣ-d sin bdan sexdamen-ten igerdan-nneɣ di lakul, ila wis tlata, atan il est en révision. Ma tgem tamawt, asenfar amezwaru, nenna-t-id asmi akken nexdem yiwet la conférence ɣef le PELO, din i d-nesbedd asenfar amezwaru, ur t-id-nerri ara s ttawil unṣib ar berra, s wudem unṣib ar berra. Smekti-d kan, ma ulac aɣilif, le PELO d acu-t? Le PELO d yiwen n wahil i d-yesbedd le gouvernement n Québec, justement, c'est le programme d'études de langue d'origine, anda d yiwen usenfar n uɣerbaz n Inas, nebɣa, nenna-yas i yigerdan d-ittasen ara ar Inas deg wass n ssebt xaṭer d tawafit, nenna-yas ad ruḥen ad ɣren taqbaylit di lakul-nsen i qqaren yal ass. Yal ass. Acu kan, akken kan nebda nxeddem les sondages-nneɣ, d ayen yessefraḥen, zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-agi, ayen nezmer ad neldi waḥed rebɛa akkagi, rebɛa tzeɣwin di Montréal. Acu i nekfa kan, nebda kan, yewweḍ le Covid, yeḥbes akk ddunit dayen. Donc, le projet-agi nerra-t en stand-by akken qqaren, mais ar twalin-agi aɣurbiz i d-iteddun, nessaram la commission scolaire de Montréal ad teldi ahil-agi. Nekkni newjed, nceggeɛ-asen déjà les CV, iselmaden yesɣarayen taqbaylit. Donc, yella kullec ɣur-sen. Wagi d ayen yessefraḥen. Les manuels-agi tura, amek ad d-nniɣ, s amezwaru, i tallit-nni iɛeddan i t-id-nessufeɣ, acu mačči s wudem unṣib. Acu nekkni nebɣa nexdem lecɣal akken iwata, ur nebɣa ara précipiter. Donc nexdem-it en rodage ɣur-neɣ, Deg uswir-nneɣ amezwaru, nwala acu ixuṣṣen, yella wanda nessenqes, yella wanda s-rnan. Wagi d axeddim n la pédagogie, nawal d iselmaden. Xas akken kini ḥareɣ ciṭuḥ i d-ssufɣeɣ, mi nnan-iyi-d xaṭi a Kamal, xaṭi ur ttḥiri ara, ccɣel yelhan yesɛa s lweqt. Voilà, donc nerra ciṭuḥ aḍar ar deffir, nɛawed nexdem lecɣal akken iwata. D ayen yessefraḥen, tura aql-aɣ ṣafi ɛamayen-agi tura xeddmen yis-sen. Igerdan ferḥen, même iselmaden yeshel-asen. Am akken twalam tura tizeɣwin-agi anda kan nesɛa, anda kan nesɣar akka tura, nesɛa akk les outils, elles sont modernes, nesɛa des ordinateurs, nesɛa des projecteurs. Donc aselmad d ayen i s-isehlen ad isɣer mi fat yella le manuel, yesɛa-t en PDF, il partage, igerdan xeddmen akkagi daɣen, qqaren-t akkagi. Yerna zemren ad sfaydin deg-s, mačči ḥaca Inas, ahat yakk Iqbayliyen tura, la diaspora. Tura asenfar-agi, justement, i nexdem akkagi tura, nenna-yas, neɛteb aṭas fell-as aɣerbaz-ines, surtout iselmaden i iɛetben aṭas deg unebdu, azal qayli akken qqaren, ttɣaman i le parc xaṭer ur zmiren ara ad qqimen di tzeɣwin xaṭer ɣef le Covid. Aṭas i ɛetben. Après nwala nekkni nenna-yas, tura Inas texdem-d les manuels-agi, xaṭer bac ad txedmeḍ les manuels-agi, tlaq-as xilla tedrimt, tlaq-as ddewla deffir. Fehmeḍ, bac ad txedmeḍ ayagi. Taswiɛt-agi, donc, nruḥ kan s tebɣest i nesɛa. Nenna-yas tura ad t-nefk i wiyaḍ. Yewwi-d, ilaq ara nexdem akken i travailler en silo. Ilaq anda yella uqbayli, imi yettaken-aɣ-d akka les échos, anda ma llan Leqbayel, ama di Marikan, ama di l'Europe, bɣan ad sɣren i warraw-nsen, mais ulac un manuel. Nenna-yas tikkelt-agi ad t-nerr en téléchargement libre i Leqbayel, ama anda ma llan. Akka, dagi d tiɣri, justement, ara d-fkeɣ ayagi. Sya ar tuɣalin aɣurbiz, la rentrée scolaire prochaine, ad d-nerr les manuels-agi en PDF, i wid yebɣan ad ten-sxedmen, ad ten-sxedmen. Ayagi daɣen, il va leur faire gagner beaucoup, beaucoup de temps. Ad ken-iqrib akka 3 snin ara xedmen fell-asen. Voilà, donc, i tiɣri-w, justement, tura, neḥwaǧ les compétences nniḍen, neḥwaǧ anda nniḍen, nekkni ad ten-id-nerr en édition libre akkagi, consultation libre, mais ufan Rebbi ur ttɣaman ara kan akka d wigad nessexdamen, ufan Rebbi ad ten-nselḥu ciṭuḥ ar zdat. On va encore les améliorer. Les améliorer, u neḥwaǧ d'autres compétences tura. Tura le fond yesɛa, yella daxel, la matière tella. Tura yewwi-d ad nawi des informaticiens, des illustrateurs. Surtout les informaticiens, ma d agla ɛawnen anda xedmen des applications web, un enseignement interactif. Donc le contenu, il est là. Yeqqim-d kan tura ad t-nerr s wudem-agi tura, umḍin, umḍin, numérique. Exactement, umḍin, voilà. U nebda-d kra n lemcawrat akkagi d imeddukal-nneɣ di Fransa, imi neẓra bɣan ad xedmen des manuels, donc akken kan nesla ayagi, nenna-yasen, voilà, on aimerait ad nexdem, ad wen-d-nefk le manuel-agi, tout ça, et puis ad nemɛawan fell-as. Tura tiɣri-w akkagi, tiɣri n uɣerbaz n Inas, anda llant akk les compétences-agi, ama di Fransa, ama di Marikan, ad nemɛawan fell-as, ad nexdem un groupe de travail, ad nwali amek ara ad nesnerni les manuels-agi ar zdat. Tanemmirt-ik a Kamal, d-uɣaleɣ-ak, fkiɣ iseqsiyen nniḍen. Tfehmem tura i wacu d ulaqrar, ilaq ad truḥem s tuget i wakken ad tefkem afus n tallelt i Inas, ladɣa tameɣra akka yilin akka ass n, ussan akka, ass n 14, d tameɣra meqqren, ad d-truḥem ad tefkem afus n tallelt. Ǧilali, yefka-d Kamal tiɣri, u yefka-d keččini ad tefkeḍ tiɣri nniḍen, neɣ un appel, ma d acu-t l'appel i tzemreḍ tefkeḍ i wigad i ɣ-d-yettwalin? C'est sûr, amek i s-qqaren, l'appel, dans l'immédiat, puisque le 14-agi ad nessewjad tameɣra, a wi yufan, Leqbayel yellan deg Montréal neɣ deg Québec neɣ anda bɣun ilin, win izemren ad d-yas, d lḥaǧa lɛali. Ayɣer? Parce que tameɣra i gar temlilt tasa d win turew, nebɣa igerdan-nneɣ ad mlilen, ad myussanen, nebɣa igerdan-nneɣ ad walin belli mačči weḥd-sen i llan, parce que xilla Leqbayel i yellan dagini deg Montréal neɣ i temnaḍin nniḍen dagi n Québec, qqaren-d nettḥuss iman-nneɣ weḥd-neɣ. Donc c'est une occasion bac akken ad issinen igerdan am nutni, imawlan ad myussanen wway gar-asen, u diɣenni c'est une autre façon bac akkenni nekkni ad d-nejmeɛ idrimen bac akkenni ad nkemmel l'enseignement n tmaziɣt teqbaylit dagini deg Montréal. Amek yezmer ad yili ufus n tallelt s umata akkaki? Llant, à part le spectacle-agi, tebɣam, ahat tebɣam ad tessiwḍem tiɣri i wigad i yesɛan, imawlan n tedrimt, ahat. Effectivement, a Racid a gma, amek i d-nniɣ akkagi dans l'immédiat, tameɣra-yagini i ɣ nesmuqul, mais nesɛa une vision, nesɛa une vision, ad d-iniɣ financière, nebɣa ad nessaweḍ ar yiwet tikkelt, ar yiwen n lweqt i gar nassurer la pérennité financière de Inas. Mais la pérennité financière de Inas ur tettɛedday ara kan ɣef yimḍebbren n Inas. Taqbaylit, taqbaylit, teɛna-yaɣ i merra, teɛna Leqbayel anda bɣun ilin. Zgelli Kamal ihḍer-d ɣef les manuels, les manuels ttwaxedmen i Montréal, win yufan ad ttwaxedmen i Marikan, deg l'Europe. C'est la même chose, amek i qqaren akkenni, i la pérennité de Inas. La pérennité de Inas, wid ara iɛawnen Inas, zemren ad ilin dagi deg Montréal, zemren ad ilin di Québec, zemren ad ilin di Canada, mais aussi zemren ad ilin i tmurt, zemren ad ilin i l'Europe. Nekkni akken nettwali, c'est sûr, pour assurer la pérennité de Inas, ad nebnu dagini, llant les aides gouvernementales, il faut qu'on trouve le moyen. Ilaq ad naf amek ara nruḥ ad tent-id-nawi bac ad nɛawen iman-nneɣ financièrement. Diɣen llan les sponsors, nessen les sponsors, nebɣa ad nerr kra les sponsors, ad nerr c'est des sponsors permanents n Inas. U diɣen wis tlata, d wagini, balak i d le plus important, neẓra yeḍher-ak a Racid, nesɛa des industriels, balak dagi Montréal ur ten-nessin ara, dagi le Québec u le Canada ur ten-nessin ara, mais nesɛa diɣen de grands industriels anda nniḍen, ama deg l'Europe, ama i tmurt, nekkni, on est en train de chercher à prendre attache avec ces gens-là, pour les sensibiliser ar teqbaylit, taqbaylit-nneɣ bac kan ad tbedd i ddunit i merra, mačči ḥaca i tmurt n Leqbayel, nuḥwaǧ-iten, tuḥwaǧ-iten teqbaylit, d tagi i d tiɣri-inu. Ilaq mačči i wass-agi kan, ilaq ad nettmuqul ar zdat. Tanemmirt a Ǧilali, akka i t-id-yenna, amaḍal yuɣal d yiwet taddart, donc un seul village, akken d akken wayen yettwaxedmen dagi di Kanada, ad sfaydin deg-s ugad deg llan di Fransa, di Lmarikan, ar taggara. Ihi, a wi yufan, yal yiwen, akka yesɛan adrim, ad iɛiwen asenfar akin Inas, neɣ yakk isenfaren iqbalen d akka ma llan, Kamal, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a wi yufan, ad d-nini tura amek i nezmer ad nekcem neɣ contacter Inas. Uqbel kan ad d-iniɣ Racid amek i nezmer ad contacter Inas, ad d-uɣaleɣ kan ɣef yiwen usenfar daɣen i d-nniɣ ara zik, d tamkarḍit. Nesɛa tamkarḍit, la bibliothèque, il y a plus de 500 ouvrages i yellan dagi s teqbaylit, neɣ heddren ɣef yidles aqbayli, mais ṭṭaqa s teqbaylit, yerna i warrac. Wagi imawlan, yeldi akk imawlan yellan di Montréal, neɣ asqa di Montréal, di Kanada, xaṭer nezmer ad nceggeɛ par la poste, mais wi bɣan ad iɣer, ad t-yawi i warraw-is ad t-iɣer. Ad d-uɣaleɣ daɣen, likul-agi n teqbaylit. Ma tmuqleḍ, am akka d-yenna Lǧilali, neḥwaǧ idrimen. Imawlan daɣen dagi, ad gren kan tamawt, likul-agi n teqbaylit yesqam-d waḥed 7 dollars, 80 dollars. Ur ɣlayit ara, ur ɣlay ara lkur taẓrawt-agi. Donc, nessaram imawlan ad gren tamawt, ad d-awin arraw-nsen ad ɣren, imi mačči d ayen ɣlayen agi tura, bac ad teɣreḍ taqbaylit. Voilà. Tura ma yella tebɣam kra isallen ɣef Inas, tzemrem ad truḥem deg wass n ssebt, le centre anda yella, centre de l'AEM di Montréal, si 10 ar 12, yal ssebt tzemrem ad truḥem ar dinna, ad d-tawim arraw-nwen, xas ad walin wiyaḍ n warrac amek qqaren. U kenwi ad twalim imḍebbren n Inas, ad tqeṣṣrem yid-neɣ, ad wen-d-nefk akk isallen i tebɣam. Yerna daɣen ttawil akk isehlen, Facebook. Facebook n Inas, wali akken i Google, Facebook Inas, ad ken-id-yawi, tceggɛem message, nettarra-d di 24 heures, nettarra-d généralement tiririt i yisteqsiyen-nsen. Uqbel ad k-ǧǧeɣ ad d-tinim awal aneggaru-nwen, uqbel, balak, a Racid, si tu me permets, balak, uqbel awal aneggaru, hedreɣ-d zgelli ɣef le défi financier, mais llan les défis nniḍen, si tu me permets, ad hedreɣ akka gini fell-asen. Nekk icebba Rebbi, le défi, le plus grand défi i nesɛa nekkni s Leqbayel, mačči ḥaǧa Inas. Akk les associations neɣ les organisations i iqeddcen ɣef, amek ara d-iniɣ, ɣef tutlayt, i iqeddcen ɣef la culture, sɛant akk le défi-agi-ni. C'est sûr, hedreɣ-d ɣef le finance, mais nekk icebba Rebbi, le plus grand défi i tettwaliɣ nekkini, c'est la prise de conscience n Leqbayel anda bɣun ilin. Ilaq-aɣ ad tili une prise de conscience collective belli kma nebɣa ad tuder teqbaylit, ilaq-aɣ ad neqdec ɣef teqbaylit, ilaq-aɣ ad nṣerref ɣef teqbaylit, ilaq-aɣ ad nwelleh dderya-nneɣ ɣef teqbaylit. Donc, ma ulaḥ d annect-agi-ni, ur tettɛic ara, ur tettudir ara teqbaylit amek i nebɣa ad tidir, surtout wid yellan akkagi di lɣerba. Donc, wagini akken tettwaliɣ nekkini, c'est le plus grand défi. D'ailleurs, akk les défis i yellan ama nekkni ɣur-neɣ s teqbaylit, mais llan les autres défis dans la vie. Ma ulaḥed une prise de conscience belli qu'il y a un problème, ur nettaẓ ara ar zdat. Donc, nekkni Leqbayel dagi, ilaq ad tili une prise de conscience, nekkni daɣen ilaq ad nili conscient belli Leqbayel-agi, c'est un legs. Nekkni daɣen, on doit léguer convenablement. Zgelli, gma Kamal ihder-d, nuḥwaǧ wid ara d-iɛawnen, ama d les illustrateurs, ama d les informaticiens. Diɣen yella wayen nniḍen, yuder-it-id dagi Kamal, nekkini ad ruḥeɣ en profondeur. D Leqbayel-nneɣ i yellan dagi, surtout di Montréal, parce que nutni mi yeshel lḥal. Ass-agi-ni nesɛa quatre classes. Nesɛa les quatre classes, mais nesɛa nekkni kul seggas, nesɛa le défi belli ad ilint rebɛa les classes-agi-ni mazal beddent, ittusemma imawlan ad d-awin dderya-nsen akken ad ɣren taqbaylit. Ilaq ad d-awin dderya-nsen bac akken ad issinen Leqbayel am nutni dans un contexte d'enseignement. Voilà, sinon, amek i s-qqaren, nekkni, avec, amek i s-qqaren akkenni, la résolution du défi financier, ass-agi-nni nesɛa rebɛa les classes. Neqqar-d tadrimt, tadrimt. Mais nesɛa rebɛa les classes, a wi yufan ad nuɣal tmanya les classes, ad nuɣal 12 les classes. Donc, ma d agella Leqbayel usan-d ɣur-neɣ, usan-d ar Inas, usan-d ar teqbaylit, ad qeccen ɣef teqbaylit, ad ɣ-id-ɛawnen. Nekkni ur nebɣi ara neqqim kan i quatre classes les enfants. Nebɣa ad nernu les classes ama i les enfants, ama i les allophones, ama i les adultes. Qqaren imezwura, win issen ad ixiḍ, itbeɛ nnefta taqdimt. I tmurt-agi-nni llant tnefadin nniḍen, llan les Italiens, llan les Ukrainiens, llan les nationalités nniḍen, llan les communautés nniḍen, amek i xeddmen? Ma ur nessin ara ad nexdem amek i xeddmen. Donc, ittusemma, donc, je lance encore de nouveau l'appel, amek i qqaren akkenni, aux argentiers kabyles, ma ulaḥ ḥedd iken deffir-nneɣ, ur tettili ara teqbaylit. Ar dagi i nessaweḍ, il faut absolument qu'il y ait une réaction du cœur, il faut qu'il y ait une réaction, amek i qqaren akkenni, dans, amek i qqaren akkenni, qui vise le soutien, tudert n teqbaylit deg lɣerba. Hatay wawal-iw a Racid. Ad rnuɣ f wawal-ik, a Ǧilali, tarzeft ifazen, neɣ le meilleur cadeau ad tefkem i warraw-nwen, ad sen-tefkem taqbaylit. Mačči d taglizit, mačči d tafransist, acku tutlayin i yellan dagi, llan iɣerbazen, tella la société i sen-tt-ittaken. Maca, ma tefkam-asen taqbaylit, d acu akka ad sen-d-ifk afud i wakken ad sɛun meqqar la fierté, yesɛan aṭas les communautés dagi Leqbayel, ilaq ara aṭas ixeṭṭen i d-mlaleɣ, qqaren-d belli acu axemmeɣ s teqbaylit, l'essentiel de langue neɣ le français, c'est faux. Arraw-nwen, asma yimɣuren, ma tefkam-asen taqbaylit, ad d-inin tanemmirt, ad cfun wacaki, le contraire, c'est pas bon. Waki, akken qqaren s tefransist, c'est par expérience i wen-d-nniɣ annect-agi, bac ad d-rnuɣ kan ɣef wawal n Ǧilali. Kamal, tura, qbel ad nruḥ s awal aneggaru, awi-k ad d-tiniḍ kan, thedreḍ-d d akken tewwim-d kiki tarrayt neɣ la méthode n uselmed i yellan di Californie. Awi yufan ad tekkuḍ fell-as. Ad d-iniɣ kan ayen akka d Ǧilali, atina wen-d rebɛa les classes i nesɛa, imi nekkni d rebɛa les classes n warrac, nesɛa snat les classes nniḍen, c'est des adultes. Maca setta, donc. Setta i nesɛa, mais rebɛa-agi d tid n warrac, imi nesseḥres aṭas ɣef warrac, ma akka. Uɣal les adultes ad ḥwaǧen ad ɣren. Voilà, llan akkagi. Tura ad d-uɣaleɣ la méthode de travail-agi, justement. Tura nekkni asmi nebda taɣur-nneɣ, newwi-d akk les compétences n les profs, ama sɣarayen taglizit, tafransist dagi, sɣarayen les langues secondes dagi. Nexdem akken une journée pédagogique di Inas, nesqerdec timsal irkul. Nexdem di tama amek ara xedmen les manuels neɣ acu, un début. Mi yekfa, donc, nefka-yasen i yiselmaden, ini-as ad uɣalen ad xedmen les devoirs-nsen deg uxxam, ad d-awin akkagi irkul les thèmes kan s telqay. Yufa-d belli yewɛer ciṭuḥ lḥal, yewɛer ciṭuḥ lḥal, imi xaṭer ṭṭaqa n wid, iselmaden-a, wid yeɣran taqbaylit di tmurt, le milieu d Leqbayel daɣen. Donc, mačči, les connaissances pédagogiques, mačči comme une langue seconde. Iruḥ akkagi, nufa-d après lakul-agi di Californie, sɣarayen tafransist, tarumit, Irumiyen d-ikkren dinna. Donc, langue seconde. Langue seconde. Donc les Américains, Français, Américains d-ikkren dinna, tarumit ɣur-sen, c'est une langue seconde. Voilà. Nufa-d les thèmes i xedmen d wid i nexdem yakan nekkni. Acu nitni ruḥen s lqay, imi sɛan tadrimt, sɛan les moyens. Donc, nekkni s uɣerbaz, nenna-yas, tiens, ad s-nsawel, ayɣer akkagi, ad ɣ-d-fken xersum tamusni, amek i ten-xedmen. Nekteb-asen i la directrice n lakul-nni, i d ayen yessefraḥen, justement, u d ayen i ɣ-d-iwwin akk nekkni tamuɣli, ad ten-nebḍu gar-aneɣ akk s Leqbayel, idlisen-agi, as-qqareɣ les manuels-agi. Tenna-k tinna, nous a encouragés. Elle était très, très contente, mi tufa-d une école ttḥaraben ɣef la langue maternelle, ɣef tutlayt tayemmat. Di Kanada, c'est le même défi sɛan nitni. Ttḥaraben ɣef trumit, ɣef tefransist, di Marikan. Tenna-k nekkni aql-aɣ ad ken-nɛawen dagi, ayen teḥwaǧem, ama d les illustrateurs et tout ça. C'est sûr, illustrateur yellan di Marikan la yettuxelleṣ akkagi. U tenna-k daɣen llan Leqbayel i ixedmen dinna, c'est des profs de français, xedmen asenfar-nni. Donc, fkan-aɣ-d les contacts-nsen, yiwen ar tura, akken i nella ssawḍeɣ-as sslam, voilà, akken i neɣra di Wad Ɛisi di tmurt. Donc, voilà, llan akkenni. Donc, elle nous a encouragés. Nitni les manuels i xedmen dinna, en édition libre akkagi. D imi s-nenna amek tura nitni sɛan akk ddula, sɛan idrimen, ferqen le savoir-nsen, ferqen le savoir-nsen. Ayɣer? Bac ad treṣṣi tutlayt tafransist. Ama llan di Marikan, ama llan di l'Europe, neɣ acu di l'Italie, neɣ di tmura anda heddren tarumit. Nni-as d lwaǧeb fell-aneɣ, nekkni yewwi-d ur neǧǧaǧ ara, xaṭer ma neǧǧa-ten ar Inas, inelmaden ad ten-ɣren, ad ten-ɣren, c'est vrai. Mais win d-yusan ara Inas, neɣ wid yellan i tmura nniḍen, awfan a Rebbi ad ad ten-sxedmen. Donc, voilà, ad sen-nserreḥ akken-nni, voilà, nemɛawan akked yiwen n ccɣel, mačči n Inas kan. Deg Leqbayel merra anda llan deg umaḍal, ilaq ad nemɛawan fell-as. Tanemmirt a Kamal. Tanemmirt a Racid. S lemɣawla kan, ad zureɣ si Ǧilali, keččini, awal kan akkaki nwen aneggaru, acu tesɛam ad t-id-ternum, ur ken-sseqsaɣ fell-as. Ulaḥedd d acu ara d-rnuɣ, ad tt-id-nfak kan, a Racid a gma. Nekk d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣef sin les points. Tazwara, anwa iḥemmlen ara yemma-s? Ulac. Nḥemmel akk yemma-tneɣ, on s'occupe tous de nos mères. Mais Leqbayel anda nebɣu nili, ilaq ad nẓer belli nesɛa tayemmat tis snat. Tayemmat tis snat-agi-ni d taqbaylit. Taqbaylit-agi-ni, icebbi Rebbi nɣeffel ciṭuḥ, yella wanda tt-nettu, ilaq ad d-nemmekti yemma-tneɣ-agi tis snat. U yemma-tneɣ-agi tis snat, elle est éternelle. Et il faut qu'on travaille, sinon il faut qu'on travaille pour qu'elle soit éternelle. Donc, tiɣri-inu, Leqbayel anda bɣun ilin, ilaq-aɣ ad nefk lweqt i teqbaylit. Et akken ttwaliɣ nekki, la façon i f ara nefk azal i teqbaylit, i f ara nefk afud i teqbaylit, c'est de léguer cette langue, tutlayt-agi-ni, i igerdan-nneɣ, i warraw-nneɣ, anda bɣun ilin. Ma d le point-inu wis sin, ihder-ak lḥal, ad uɣaleɣ ɣer tmeɣra-agi-ni. Nettraǧu-ken s waṭas, ɛeslama-nwen, ad ɣ-id-tafet dinna, ad nbedd yid-wen, ad nefreḥ lwaḥid. U nettraǧu-ken ar ass n ssebt, 14 di Magu. Ɣef acḥal? Ɣef 8 n tmeddit, meɛna nekkni ad nili dinna, ɣef 7 n tmeddit ad nili dinna, ad ken-nettraǧu, i la salle Le Château, dagi deg Montréal. Métro Jean Talon. Kamal, acu tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ? Awal taggara, tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi-nwen. Ad d-iniɣ nekkni daɣen s imḍebbren n uɣerbaz n Inas, aql-aɣ c'est des bénévoles. Aql-aɣ d imawlan d-ittawin arraw-nsen ar dinna. Nettɛettib ar dinna, nkemmel, ma nwala lḥaǧa txuṣ, ur nettkritiki ara, nenna-as ixuṣ wayagi, nruḥ ad t-nexdem, nger-d iman-nneɣ, aql-aɣ c'est des bénévoles. Tiɣri-w daɣen, ruḥet-d ar uɣerbaz n Inas, win yesɛan hagi tikti, yesɛa asenfar yebɣa ad t-ixdem, ad d-iruḥ ar ɣur-neɣ, ad iqdec yid-neɣ, imi tutlayt-agi mačči nneɣ kan weḥd-neɣ. Ǧǧan-tt-id imezwura si 2009, nekkni aql-aɣ nettkemmil, awfan Rebbi ad d-ruḥen wiyaḍ daɣen, ad ṭṭfen le flambeau, et puis, am akka d-yenna Ǧilali, tayemmat-agi tura, tutlayt-agi ur tettmettat ara. Nekkni ass-agi la neṭṭef-itt, ass-agi ad nruḥ, mais mazal ilaq ad tkemmel. Aɣerbaz-agi Inas ass-agi 13 n sna, tura ibedd, yerṣa, lsas-is yeǧhed, donc awfan Rebbi ad yernu yagi daɣen 13 n sna ar zdat. Akka, et puis ad ken-nettraǧu ass n ssebt 14 di mayu, ruḥet fket-d afus n tallelt i uɣerbaz n Inas. Llan ṣṣwat gerrzit, Tilelli, Kassel. Voilà, llan inaẓuren, voilà, yella Ɛmer Ḥamel, nettak-as azul d aḥmayan, akk inaẓuren nniḍen, Ṭaher Ṭeyyeb, Lwennas Gerruǧ, Silya Kassel, akked terbaɛt Tilelli ad d-iruḥen si Ottawa. Inaẓuren-agi lkul ttakeɣ-asen, voilà, ad ten-snemmreɣ imi qeblen ad xedmen, qqareɣ ara baṭel, xaṭer yal axeddim yesɛa leɛtab. Imi yumnen s usenfar n Inas, nnan-ak akk tadrimt ara d-awin, ad tt-id-nerr i uɣerbaz n Inas, akken ad yennerni di leqdic-is. Ad snemmreɣ daɣen aṭas, aṭas daɣen les sponsors i yellan ar tama-nneɣ. Bla yis-sen, ahat ur nettḥerkel ara i usenfar-agi lkul ameqqran, imi, voilà, le château, ad tekruḍ une salle. Tanemmirt akk les sponsors d-yefkan afus n tallelt, voilà, i twizi-agi n Inas. Yerna d ṣṣwat akk igerrzen, ladɣa Ɛmer Ḥamel, Ṭeyyeb, Ṭaher, Tilelli, Kassel. Daɣen yiwen unaẓur d-iruḥen si Awqas, ṣṣut ḥlawen mliḥ mliḥ, Lwennas Gerruj, ruḥet-d ihi s tuget i wakken ad tḥeḍrem i tmeɣra-agi ara yilin ass n 14 mayu ɣef 8 di le théâtre Le Château i d-yezgan, intersection Bélanger akked Saint-Denis, métro Jean Talon. Ihi, ruḥet-d s tuget, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, am kečč a Ǧilali, am Kamal. Tanemmirt a Racid. I sya nemlil di tsental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.